diangkat. Mana buka hujan? Goyangkan atuh. Kamari batur manang lobang ya? Mareunang ya. Oh, kan dia kemarin mau jalan. Ngomong kalau jam 11. Tapi itu kan orang rampai suwe. Kalau nyala sih. Pinuh ya cancan di situ ongko. Kapang pokok nama kamari. Oh, kan aja ngelaki nih. Nama pinuh ya. Anak ini. Di muara itu. Nah, Iya kali ya. Bicara tekan. Nanyakan kuah. Tuh, kan horor. duduk tuh. Ngaikan orang. Untung tadi pakai. Oh loh, kena gini keren. Tapi wah, sekarang rasa. Naon eta nu saha eta? Eta kan wane. Kan dia namanya sekarang apa? Heeh. Putla. Ini teh. Woi, strike guys. Kita sempat koja tuh kan. Nah. Aduh, udah tadi ya. Udah diangkat. Pas ngejep. Mana buka hujan? Wih. Lepas kan. Anjing terek dalugeun dari teh kadija. Loncat ya lah. Ayo rezeki. Kan. Allah digalai anjir. Allah. Iya. Allah digalai beneran.
Iya. Ayam nila. Tali aja. Hey, mantap guys. Daripada Jangan. Belum. tuh. Serap itu jelas. Babon guys, babon. Oke guys, Kenur dah. kenur orang. Kade ba. Tajos, tajos. Kat euy. Tajos ini. Aduh kenur. Angkat nanya tuh. Hey. Mana lagi? Tuh. Orang mana kumur orang? Kebetot mana? Kebetot. Pengen Hmm? pengen lagi. Oh, tuh loh, kepeng, kabus bulut.
Aku orang kayak digorowokan. Oh, menurut. Ada sama perengat samok. Halo guys gitu. Guys, kita pernah lokasi. Gerowok. Ayo sini. Ngangkut bos, ngangkut guys. Tapi masih ada ikannya teman. Tuh. Ikannya gede euy. Cuy. Kayu gede gitu deh anaknya. Ikan yang lauknya ya. Yang kumaha apa sih ini tadi? Pasti melit kayak lawan mah. Dipelit. Tuh. Oh. Oh, oh. Pekat ya mana? Gede banget. Kayak lawan deh. Itu jerong ada arahnya. Lepas. 2 kali nanti. Duh, kita usah kayak ngomong deh. Teng kumaha posisinya apa tadi? Karena tempe. Mana gede? Ya. Strike. Ya, strike teman-teman. Ah, Bo. ikan boboso. Mantap. Tanda berapa? Hujan guys. Terpaksa kita harus Tong kita bawa dia tunjukkan udut mah. wow. Harus istirahat sebentar menunggu hujan reda. Karena hujan gini tuh nggak ada ikan makan guys. Anjir. Laut itu. Nah itu guys sana. Aduh. Buan mana gantang-gantang itu. Coba pukul ya. Wow, katanya itu. Jadi korban. Selayan sama kulumut malah di dia mana. Lumut. Kita kita tinggal ke upan lalu tuh. Kalau saya baik itu mereka. Nggak ngerti. Sama barangnya. Oke guys, mungkin sampai sini dulu. Dan ini penghasilan kita hari ini. Ini Aur kan kabeh. oh, kemudian tadi. Woi, kita dapat babon 1 guys. Dan ini Ini dijadikan anaknya. Pancing ini ikan. Tapi nanti kerja itu biasa.
Oh, masukin. Atau plastik tuh kepake kah? Nang lo, eta dina koja urang geus jokot. Yes. Butini. Manduan mana ya? Da eta aya na. Kantong. Anak ikan. Wah, mana nu budal tidinya kagak ya. Untuk lalu pasana. Yenang nih? Oh, Hasil aing. orang untuk naik yang hiji eta geus orang. Ubah semuanya, enggak juga. Kita pulang guys. Waktu sudah malam, sudah jam 15, jam 15, jam 17. Dan kemungkinan kita sampai rumah sekitar jam 18.30 karena perjalanan yang lumayan jauh dan ekstrim. Oke, bye bye.